sa tanong mga maranaw lagi mamagogo patano sa andaman ay kirampayin ko panabang tano sa giya kaya kapag handa damarakalo mga pagaritano a Muslim antakak na ba Muslim o bubantano siran sa pagkataman tanoron so na sobra ko tamok yan na iman to na di akaton miyailay tanawago kiyamasan tanawa karara sa'yo isa ko magingge maitong malapit at sabihan tunaw no na kiyogop tano kira na ibgay tano kira suka pagkakakarata ginawa iran na tungan ay magatang tano susata kalo iran na o kaparo na marin tano ayat na mapiyan na giyang kaya di tano din gula-ulaan na isanit ko susuot tano ko kat ng tano katawan tano waso kandiyakat na isang mapiya ko ula-ula kamu muslimi mapakakang kasot na wa miskin na makapiya ginawa niya nabiyala sang kaon mo kad na nao na mamakot ano mga pagari ko sa ranaw kapalapan ka mabagbagaratano so at na sobra ko tamok yan na iman to na di akaton miyailay tano bago kiyamasan tanoa karara sa'yo isa kong magingge maitong malapit at sabihan tono na kiyogop tano kira na ibgay tano kira so kapakakakarata ginawa iran na tungan ay magagdag tano sa takalo iran na o kaparo na marin tano so at na so